Tere tulemast, me tulime, minu on Tallu. Kuhu me tulime? Minu on Tallu. Paju värava Tallu tulime, jah. Katane just peo niimoodi, tema sööb ilusti. Tubli! Väga hea! Täie käga aida! Näe, anna seda sulle. Tee väikselt tükke ja sööda. Lahti! Tee nii lahti, siis tal on lihtsam võtta. Näe! Võta, võta! Näe, näe! Võta, võta! Ma jätan sulle kotti. Mitä näitä on? Kuulis. Ja siis vaatame, meil inimesed kuulivad alati üle, kus, penne, kolme selline. Kõik pärast, et haned ja pardud, siis mida nad ei juhu kohal, vaid lasevad oma vettammaste vahel, kohastavad, et rohust ja muud sõlliseid ambaid. Tema on nüüd karus nahaks aretatud, reksi tõugu küülik, vaata. Mine tee paia, paia. See on nagu näed. On jah. Me oleme vaatama Uuma ja Raju onni. Jääme siit. Peatsime siit Mille me kiikuma? Rõen alla. See nii filmi. Sööb, sööb, sööb. Ja leib läks nagu talma üles. Nom, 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 nom. Happy. Otsas kõik ei ole rohkem. Siia. Heda on pisut kardab neid, sest need on... Need on päris suured, jah, ütleme nii. Näe, tee pai. Linna laps maalik. Linna laps tõesti. Näe, vaadi kui pehme. Katsu. Katsu! Sest, et selline elukas on üli lahe lemmikloom, nagu see on tõsiselt tore lemmikloom ja need igasugused foobiad ja juud tulevad vanematelt, mitte lastelt. Lastele väga niisugused tüübid meeldivad. Nii, kui tahad kätteotust, võid istuma emme kõrvale, siis sa panda sülle sulle.
Soovid? Proovime koos. Näe, vaata, paneme te siia peale. Vaata, kui nunnu. Oi, võta head võeta. Täid näks ja vaata, kui nunnu. Siin saab magada vaja. Mis madratsid on? Näksid. Kus sa tead? Ja üle on. Moiska vaata, mis nüüd juhtub. Vaata, Moiska on vana obune on ju. Ja tal on hambad juba üsna sellised väsinud. Aga las ta sööb selle porgand ära, siis ma näitan teile hambad. Vaata, hobusel on siin ees on hambad, millega ta hammustab. Ja siis siin on tükk tühja maad. Ja siis ta tegelikult hambad lõpevad siin silma all. Tal on siin veel nagu hambad, kaks rivi. Nii, järgmine porgand.